Allahyarham Tuan Guru Muhammad Sani. Haul malam ini nih, Muassis Al-Falah, ya kah? Kenapa dinamai Al-Falah? Nah, ada nang maartikan bahwa ujar sidin, Al-Falah itu artinya petani. Nah, arti petani itu orang nang betanam, menanam akan ilmu untuk perbekalan akhirat. Mintu tuh. Luar biasa akhlak sidin, Suai. Hampir seluruh umur sidin dihabiskan dalam ilmu, berkecimpung dalam ilmu, maajar sidin dari langgar ke langgar, kampung ke kampung, nah, sampai membangun akan pondok pesantren Al-Falah di Landasan Ulin tuh. Nah, luar biasa perjuangan sidin. Ya, umpat jua, Suai, begagawian tuh. Kada nang hanya sekedar menyuruh-nyuruh aja di kai. Ya, bila ada gawi, gawi bangun pondok. Kada nang kaya itu pang apalah bahari. Padang sabat tih. Sambil sidin kaina tu batatanaman, Guru Rahim ai. Batatanaman, tanaman nang jadi buah tu, jadi hasil. Nah, sidin pulang manasihati lawan buhan dewan guru, buhan santri. Nah, jar sidin, bagus ikam tu batatanaman, jar sidin. Artinya tu bisa menjadi amal jariah kita. Tanaman-tanaman nang kita tanam tuh, meskipun kita kada sempat mungkin misalnya menikmati, bah, misalnya menanam hampalam nang kada becangkok tuh lah, nang tanam bujur tuh, berapa puluh tahun hanyar bebuah. Ya sidin urang-urang bahari nang kita nikmati buah-buah wahini hasil usaha, hasil gawian urang-urang bahari, jar sidin. Dan sidin pulang mengutip daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menanam tanaman, apakah buahnya dimakan manusia, dimakan binatang atau burung, maka itu menjadi akan sedekah bagi urang nang menanam. Nah, itu tuh sidin malajari tuh. Dan jar sidin pulang, mun aku, jar sidin, lawan buhan kanakan santri ini kada harus, kada menjadi target, jar sidin, lawan aku bahwa santri-santri ini jadi urang alim barataan. Maksudnya tuh jadi nang guru-guru agama tuh, kada mesti kaya itu, jar sidin. Biar bedua betiga nang jadi ustadz nih atau jadi tuan guru, cukup aja sudah, jar sidin. Nang lain, yang penting, jar sidin, apapun usaha buhan ikam nang ai lah, nah, nang penting memberikan manfaat lawan urang lain. Itu tuh pesan sidin. Jadi tamat pondok, biar kada jadi pancaramah, biar kada jadi khatib, biar kada jadi ustadz di pondok nih, biar kada jadi buka majlis, misalnya bidangnya kada di situ tuh. Nah, nang penting jar sidin ikam memberikan manfaat lawan urang lain. Barakat ilmu tadi tuh. Itu tuh. Jadi ini pesan jua lawan urang-urang tuha nang menyekolahkan anaknya di pondok pesantren. Artinya tuh napa? Niatan kita menyekolahkan anak di pondok pesantren nang utama adalah melajari inya akan ilmu fardu ain lawan dirinya. Nang kita kada bisa melajari ilmu fardu ain tuh, tauhid, tasawuf, fikih tuh. Lalu kita masukkan anak supaya hilang kewajibannya atau terpenuhi kewajibannya menuntut ilmu nang fardu ain. Nah, hinggan situ sudah. Apakah kena anak tamat di pondok menjadi ulama, misalnya, tuh bonus saja. Apakah kena anak terpakai di kampung, tuh bonus saja, kada tujuan utama. Nang tujuan utama memasukkan apa? Fardu ain lawan anak kita tadi, lawan cucu kita tadi sudah terpenuhi. Itu tuh pesan sidin. Ya kah? Luar biasa. Luar biasa cangkal banar membangun Al-Falah tuh sidin. Jadi amal jariah lawan sidin. Berapa banyak sudah santri-santriwati nang tamat Al-Falah. Ya kah? Ketika maajar, menyambung ilmu nang disampaikan sidin, kiriman pahala lawan sidin. Di antara karamah sidin tu ai, sidin itu tercatat kurang lebih 22 kali sudah naik haji, Ustaz Saiful ai. Allahyarham Tuan Guru Muhammad Sani ni. 22 kali lah kurang-kurang naik haji. Han? Salah satu khususiat nang Allah berikan lawan sidin, kada barataan orang kawa nang kaya itu. Kita sekali gin syukur alhamdulillah kawa. Kada mesti sugih. Kada mesti sugih, suai memang sudah takdir dari Allah Ta'ala, di mana-mana jalannya ada haja. Meskipun misalnya kada menyangka unda nyawa ja kawa tulak haji ja, plus pulang jar. Han, so. Padahal gawian ja di kaya manyanga kacang aja, bajual kacang ja. Kawa tulak haji plus purada pulang, Ustaz Saiful ai. Oh, sekalinya bini nang mambawa. Nah, kabalujuran Guru Rahim ai tabini lawan balu nang sugih. Han. Tuha pang suai. Iya kah? Tuha pang. Nang si Anang nang manyanga kacang nih, tabini urang sugih, kawa naik haji, plus purada pulang. Kan ngaran Allah Ta'ala mahandaki, meskipun di akal kita kada masuk di akal. Nang setorannya 250 juta tuh saikung. Tapi ketika Allah Ta'ala mahandaki, ada aja jalan-jalannya. Itu tadi pang di antaranya misalnya tuh, Dik lah. Kan mungkin barakat katuju ke majelis, Dik ai, ya kah? Nah, barakat umpat paguruan bawirid, kan ada aja hasilnya. Asal istiqomah. Makanya jar Allahyarham Tuan Guru Muhammad Sani ini, ikam nang ai, Muhammad Sani anak buhan pondokan nih, biar aja bawirid tuh sedikit. Bawirid tuh sedikit, nang penting nang ai jar sidin istiqomahnya. Dawam, jaka bahasa urang Martapura, Guru lah. Tugul. Artinya tuh 1000 misalnya salawat setiap hari. Tugul 1000, 1000, 1000. Kayapa kah keadaan harus misalnya. Jadi seakan-akan wirid nang guru bari itu kita anggap wajib bagi kita. Kita maanggapnya wajib bagi kita. Bila nang kaya itu, insya Allah tuh kawa merutinakan, maistiqomahakan. Tapi bila wawayah aja, tadi pang sudah. Takana duit banyak, pulai-pulai, cangkal babacaan, cangkal bawirid. Takana nang tapi ada duit, ya nang mengoler. Majlis gin lewat banar ai inya, singgah kada. Ada jua nang itu, Dik ai, kada baduit, koler baibadah. Ada jua sebaliknya, banyak bisi duit, koler jua baibadah. Kan ada jua manusia nang kaya itu tuh. Nah, istiqomah ni nang berat tuh. Tugulnya ni nah. Nah, jadi luar biasa nasihat-nasihat sidin. Ya kah, di pintangan istiqomah nang ai jar sidin ikam, biarpun nang ikam gawi itu ibadahnya sedikit, tapi rutin dan tugul, insya Allah ada barakah wirid tadi nah. Ya kah, sidin menanamakan mulai dari awal membuka pondok, setiap habis sembahyang maghrib, awabin, enam rakaat tuh. Enam rakaat antara maghrib dan isya. Habis sembahyang maghrib, nah, jangan diselangi dengan pandiran dunia. Gawi sembahyang awabin. Ba'diyah maghrib misalnya, taubat, hajat. Awabin ngarannya. Nang ujar oleh Abah Guru, fadilah sunnah awabin ini sama nang kaya baibadah 12 tahun pahalanya. Tumat lah gawiannya, ya kah? Nah, imbah tuntung itu hanyar kena Yasin, Waqiah, Tabarak, meisi-isi waktu. Nah, jar sidin di antara fadilahnya nang ai jar sidin supaya ikam nyaman menuntut ilmu dan kuitan ikam nang di kampung nyaman rezeki sidin barakat ikam bawirid antara maghrib isya tadi. Itu ditanamakan sidin. Kita ni mun kada tabiasa nang kaitu tuh lah, mun kada tabiasa dilatih, amun sudah keluar di pondok, ngalih am manggawi. Makanya di antara bagusnya tu lah, hikmah di antara pondok nang bakurung tu, suai mendidik akan kebiasaan kita. Amun di Al-Falah tu kada kawa nang pas ajan hanyar basiap-siap, kada kawa. Jadi sebelum ajan sudah siap. Jadi kayaknya kada kawa kena ada bawaktu, bilanya lambat dihukum urang kena. Apakan lagi masbuk. Kenapa itu? Melatih supaya kita tepat waktu dalam ibadah. Maghrib isya pulang kada boleh bapandiran. Mbah tuntung sumbahyang maghrib, awabin tadi, baca Yasin, Waqiah, Tabarak, kemudian apa pulang sambungan-sambungan wirid-wirid lain, isya atau belajaran kena. Ada gurunya tuh bergantian. Nah, isya sudah tuntung. Jadi kanakan tuh umur nang tamat SD misalnya, sampainya 6 tahun, 7 tahun di pondok nang itu jadi gawinya. Tetanam sudah lawan inya tuh, imbah tamat di pondok, nyaman manggawinya guru lah. Tebiasa di pondok pang, nang bangun tangah malam tuh. Di pondok tebiasa, nyaman sudah. Nang kita nang di luar pondok atau nang kita kada tabiasakan nang kaitu dari sejak remaja, ngalih handak memulai. Tangalih kaitu. Nah, jadi jangan takutan menyekolahkan anak ke pondok. Apakan lagi wahini negerinya ada jua. Misalnya nang orang tuha takutan, kayapa guru amun di pondok haja anakku, kayapa kainanya, ya kah? Kaya takutan banar tuh sekolah di pondok. Insya Allah, apalagi pondok ada negerinya jua. Jangan takutan pian untuk kehidupan anak pian di masa mendatang. Nah, nang perlu pian tanamakan di hati pian bahwa nang ngaran masa depan itu adalah alam kubur kita. Nah, itu startnya masa depan, awal-awal masa depan kita di alam kubur. Nang usia tuha tu masa depan di dunia. Kan kita kadang memaham masa depan tu, kaina bilanya kita tuha, nah itu masa depan jar. Jadi harus bujur-bujur begawi, harus bujur-bujur sekolah waktu anum nih, menuntut ilmu sampai S5 misalnya mun ada tuh. Ya kah? Nyaman kenanya nyawa tuha jar, masa depan cerah, masa depan di dunia. Sedangkan kita orang beriman dan berkeyakinan dan harus kita yakini bahwa nang ngaran masa depan itu adalah akhirat kita. Nang awal akhirat itu ya alam barzakh. Kubur tu awal akhirat kita. Amun di alam kubur kita nyaman, insya Allah batatarusan tu nyaman. Handak nyamannya kayapa guru? Isi waktu di dunia ini dengan amal ibadah nang dilandasi oleh ilmu agama. Mudah-mudahan kita dengan barakat Allahyarham Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Sani dan masyayikh guru-guru kita barataan, mudah-mudahan kita barataan termasuk dan dijadikan Allah Ta'ala sebagai hamba-hambanya nang muttaqin. Mudah-mudahan segala hajat kita dunia dan akhirat dikabulkan, diijabah oleh Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan yang terpenting ketika kita meninggal, meninggal dalam keadaan iman dan Islam, bermakrifat dan mahabbah nang sempurna kepada Allah dan Rasulullah. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah.